Yawng a lu ai hte chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun shalai na, ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. N-gun chyawm la na mungga ga baw gaw, hpaji byeng ya lu ai amyu tai let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw lawu gaw, dai ni anhte jawm dap hkan la sa wa ga. Mungkan hta ngang kang galu kaba simsa ai uhpung uhpawng, amyu hte mungdan gaw gap lu na matu, kaba dik htum ai n-gun gaw hpaji lam rai nga ai. KBC a ga baw hte maren, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap lu na matu, anhte ahkyak dik ai lam langai mung rai nga ai. Galai shai lawan nga ai tsaban 21 hta nga ai masha gaw, shani shagu na hpaji lam, sut masa lam, mung masa lam, kanawn mazum ai lam ni hte, kaga lam yan ni yawng hkra hte hpe htap htuk hkra nga pra sa wa chye ra ai majaw, ra nga ai n-gun atsam ladat ni hpe sharin hkam la na gaw ra ahkyak rai nga ai. Dai re ai majaw, nawku hpung ni hku na gaw sharin achyin ai lam hpe madung dat nna, hpaji byeng ya lu ai amyu tai let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta woi awn sa wa ra nga ga ai. Daw langai hta anhte jawm myit na gaw, hpaji ngu ai hpa rai ta? Hpaji ngu ai hpa rai ta? Hpaji, hparat, education ngu ai gaw, Latin ga educere, educe, educatum ngu ai kaw na yu wa ai re. Lachyum ni gaw, woi awn shalawt ya lu ai, gaw shachyaw ya lu ai, pawn ba ya lu ai hta n-ga, sharin achyin ai, dawk achyin ya ai lam ni rai nga ai. Machye machyang ngu ai gaw, ginlam ni, shiga ni, zai ladat ni hte theories ni hpe gumhpawn da let chye hkra galaw ai lam rai nga ai. Sharin achyin ai kaw na, machye machyang law wa jang, hpaji hparat kunghpan wa nga ai. Chye da ai, lu da ai, machye machyang ni hte mahkrum madup ni hpe mai kaja ai hku chye dinglit nna, asung jashawn lu let, lata la nna, asak hkrung chye ai wa gaw, hpaji byeng ya lu ai, wisdom lu ai wa nan rai nga ai re. Greek philosopher Socrates tsun ai hta, hpaji ngu ai gaw, tengman ai lam, tsawm htap ai lam hte mai kaja ai lam hpe sawk sagawn ai lam re. Tengman ai machye machyang gaw masha shagu kaw nga ai. Masha gaw tengman ai lam, tinang a asak aprat, gam maga, tara rap ra lam a matu sung sung chye myit ai ni rai ra nga ai. Dai hta n-ga, hpaji ngu ai gaw, tinang hkum tinang chye hkra galaw ai hte, tinang hkum tinang galu kaba wa hkra galaw ai lam rai nga ai. Daw lahkawng hta anhte jawm myit na gaw, hpa majaw hpaji hpe anhte ni sharin hkam la hkaja ra a ta? Hpa majaw hpaji hpe anhte ni sharin hkam la hkaja ra a ta? Ga Shagawp daw kaba 16 kaji 16 hta, aja lu ai hta hpaji lu ai gaw gade grau a hka, gumhpraw lu ai hta hpaji lata la ai gaw grau mai nga ai. Anhte ni yawng chye ai hte maren, hpaji gaw masha langai kunghpan galu kaba wa lu na hte, sut masa lam bawng ring wa lu na matu ahkyak dik htum ai lam langai rai nga ai. Hpaji gaw mungdan langai a matu atsam rawng, ningja hpring ai ningbaw ningla ni hpe gaw sharawt ya lu ai hte maren, mungdan langai a sut masa lam, mung masa lam, nga mu nga mai lam, hkamja lam, awmdawm ahkaw ahkang lu na lam, shanlum simsa ai lam hte bawng ring hkungrin galu kaba wa na matu, karum ya lu ai ahkyak dik htum ai shara kaw rai nga ai. Dai hta n-ga, anhte chye nga ai hpaji gaw matsan ai, amu bungli n nga ai, n chye n chyang ai hte kaga mayak manghkang ni hpe hparan ya let, dai kaw na lawt lu na matu karum ya nga ai. Luka laika daw kaba 2 kaji 52 hta, Yesu gaw hpaji byeng ya kunghpan wa ai ngu ai gaw, dai Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang rai nga ninglen, hpaji hpe hkaja ai lam hpe ngai gaw mu lu nga ai. Grau nna gaw, shinggyim masha ni anhte hpaji byeng ya rawng ai myit rawng let grau nna, hpaji byeng ya hpe ra sharawng ai hte asak hkrung chye na matu, Madu Yesu Hkristu nan sak hkrung dan lai wa ai hpe mu lu nga ai. Daw kaba 3 hku na anhte jawm myit na lam hta, sharin achyin ai lam ngu ai ga baw rai nga ai. Sharin achyin ai lam gaw dam lada ai ga baw re ai majaw, anhte aloi ali hte chye na na matu gaw yak la nga ai. Grau nna ya anhte nga pra ai tsaban 21 hta, shiga ni, matut mahkai lam ni, jak hpaji ni, hpungtan hpaji ni grai tsaw let, grai rawt jat galu kaba nga ai ahkying ten hta, sharin hkam la ai wa hte sharin ya ai wa chye chyang ra ai lam ni gaw grai law la nga nga ga ai. Shawng nnan prat hta ndai sharin hkam la ai lam gaw kambau bungli a matu sha yaw shada ai rai timung, ya anhte nga ai tsaban 21 prat hta gaw madang tsaw ai kungkyang ai lam hpe madung dat ai sharin ai lam rai nga ai. Sharin achyin ai lam gaw anhte bai yu dat ai shaloi, masha langai a myit masin kyang lai lai ni galai shai nna, manu dan ai masha tai wa na matu, hkrang pan shingni maka zawn grai sharawng awng ai masha ningnan hpe shabyin na matu re. Sharin achyin hkam la ai hkaja ai bungli gaw, hkritung kaw na lup sunghku du hkra prat hkrinlam ting rai nga ai. Sharin achyin ai hte hkaja ai a yaw shada lam mali nga ai hku re. Dai hta, sharin achyin ai hkaja ai lam gaw chye chyang wa na matu re ai. Nambat lahkawng hta gaw galaw gunhpai chye na matu, masum hta chye da ai hpe byin pru wa hkra galaw chye na matu re ai. Hpang jahtum na hta gaw tara rap ra lam nga let, simsa ai mungkan hpe gaw shachyaw nna, mungkan masha shada da hkungga lara hkrat let rap ra chye nga na matu, ndai gaw sharin achyin ai hte hkam la ai a bandung ni rai nga ga ai. Ya anhte nga ai tsaban 21 hta asak hkrung ai masha gaw, kunghpan ai lam 12 nga ra ai nga, hpaji munu ni yawng hkra hte hkap la da chyalu re ai. Dai hta, anhte dai 12 hpe bai gunhpawn dat ai shaloi, lam masum yan hku na anhte kadun dawk chye na lu nga ga ai. Dai lam ni gaw, sharin hkaja lu ai atsam anhte kaw nga ra ai, chye chyang lu ai atsam mung anhte kaw nga ra ai, sak hkrung chye ai atsam mung anhte kaw nga ra ai. Ndai zawn re ai atsam ni nga jang she, anhte tsaban 21 hta asak hkrung ai, anhte nu wa hpung masha ni, anhte ramma ni, anhte ma kaji ni gaw masha lahkam dat nna shara lu ai anhte ni tai wa na re. Daw kaba 4 hku na anhte jawm myit na gaw, hpa majaw Karai Kasang a mungga hpe sharin ra a ni? Hpa majaw Karai Kasang a mungga hpe sharin ra a ni? Hkawhkam laika 1 daw kaba 3 hpe hti dat yu ai shaloi, anhte yawng chye sai hte maren, Shawlumon hkawhkam gaw Karai Kasang hpe hpa hpyi ai lam hpe anhte dai kaw mu mada nga ai. Karai Kasang gaw tsun ai, "Ngai nang hpe hpa jaw na hpyi e," ngu nna Shawlumon hkawhkam hpe tsun ai shaloi, kaji 9 hta, dai re ai majaw, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu nna, dai na a amyu hpe chye jeyang na hpaji byeng ya rawng ai myit, na a mayam wa hpe jaw ya e law, ngu Shawlumon hkawhkam hpyi nga ai. Karai Kasang gaw shi hpyi ai hte maren, shi hpe ra sharawng awng sharawng ai hte maren, "Yu u, nang hpyi ai hte maren, ngai jaw sade ai, ngai nang hpe hpaji byeng ya rawng ai hte chye chyang ai myit jaw ni ai, nang zawn hpaji rawng ai na a shawng e kadai n nga, na a hpang e kadai n pra na ra ai." Ndai hpe anhte yu dat ai shaloi, Shawlumon hkawhkam gaw shi a tinggyeng a matu sut lu nga mai na matu shi n hpyi ai. Shi a Israela amyu masha ni yawng hkra hte hpyen wa hpe dang lu na lam ni hta mung, shi ndai hpe awng dang na matu shi n hpyi nga ai. Grau na gaw, grau kaja dik htum ai, hpaji byeng ya lu ai myit hpe shi hpyi nga ai. Mahte daw kaba 6, 33 hta, nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, ngu nna Chyum ga hta tsun da ga ai. Hpaji gaw mungkan hpaji law law nga ai, dai hta na hpaji gaw ahkyak dik ai rai timung, Karai Kasang hte matut mahkai ai lam gaw shawng galaw ra nga ga ai. Anhte ni hpa galaw rai timung, Karai Kasang hta shawng shashang let ap nawng ai rai yang gaw, anhte myi hte n mu lu ai, bawnu hte n sawn hkrup ai, yak hkak jam jau lam ni yawng kata kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe shalawt ya nga ai hpe anhte dum ra nga ga ai. Shani shagu anhte Chyum laika hti ai hte Karai Kasang kaw hpyi nem na matu, tinang hkum tinang atsam jaw, n-gun jaw rai na, anhte hkum tinang hkum tinang shading sharai ra nga ga ai. Karai Kasang gaw anhte hte galoi tim rau rai nga ai hpe n mai malap nga ai. Anhte a nsen hpe madat ya nga ai Karai Kasang rai nga ga ai. Anhte hte galoi tim rau nga nna, anhte shaga yang galoi tim htan let, anhte hpe karum nga ai, chyeju jaw nga ai, nga mu nga mai shangun ai Karai Kasang rai nga ai law. Karai Kasang a mungga gaw hpaji lam yawng hte bawng ring galu kaba shangun ai npawt rai nga ai. Ga Shagawp daw kaba 1:7 hta Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw chye chyang ai a npawt rai nga ai. Kaba dik htum ai ningja hpring ai hpaji gaw Karai Kasang hpe chye chyang ai lam rai nga ai hpe mu lu ai. Chyoi pra ai hpe chye chyap ai myit gaw zai byeng ya rai nga ai, ngu lam hpe ma Chyum laika hta anhte mu lu nga ga ai. 2 Timote daw kaba 3 kaji 17 hta, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw sharin shaga ai, daru sharin chye ai hte, nye shading lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai, ngu nna tsun da ai hte maren, anhte ma ni, anhte tinang nang langai hkrai mung, Karai Kasang a man e dinghpring ai ni tai na matu ahkyak dik nga ga ai. Dai ni, hpaji hte seng ai ga baw hta anhte jawm myit ai shaloi, dinghpring ai ngu ai hpe anhte yu dat yang, dinghpring ai ngu hta myu lahkawng lawm nga ai hpe mu mada ai. Langai gaw, Karai Kasang a man e dinghpring yang, nang htani htana asak lu na, htani htana sha kun n rai nga ai. Grau nna, mungkan hta asak hkrung ai shaloi, Yawhan daw kaba 10 kaji 10 hta mung, Yesu du sa ai gaw, da, anhte shi a sagu ni asak hkrung lu na hte n hpaw n ya, shaman chyeju lu la na matu re ai hpe tsun da nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a man e dinghpring ai wa gaw, htani htana asak lu ai hta n-ga, mungkan ga asak hkrung ai shaloi, sasu nga mu nga mai, chyeju hpring ai ni, anhte ni tai sa wa na re. Daw kaba 5 hku anhte jawm myit ai shaloi, kaning rai tang du hkra sharin achyin hkam la sa wa na, kaning rai tang du hkra sharin achyin hkam la sa wa na. Luka laika daw kaba 2 kaji 52 hta, Yesu gaw hpaji byeng ya kunghpan wa ai hte, gawng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. Ndai chyum ga gaw anhte galoi timung, chye nga ai chyum ga mung re ai. Rai yang, anhte mung, Yesu Hkristu zawn, hpaji byeng ya kunghpan wa ai ngu gaw, anhte bawnu machye machyang bawng ring ai lam nga ra ai. Gawng shingyan kaba wa ai ngu gaw, anhte hkumhkrang bawng ring ai lam nga ra ai. Karai Kasang a man e myi man pa ai ngu gaw, wenyi lam hta anhte bawng ring nga ra ai. Masha a lam hta myi man pa ai ngu gaw, kanawn mazum ai lam hta bawng ring ai lam, myit masin hkam ja bawng ring ai lam ndai ni lawm nga ga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte a amyu hte mungdan hpe gaw gap na rai nga ai, anhte a share ninghkring ni, sadu ni, hpaji du ni, tsi du ni, machyoi ninghkring ni, shingni ninghkring ni, ginsup ninghkring ni hte magrau grang ai, ningja atsam hpring ai, ningbaw ningla ni law law hpe sharin shalat, shakung jahpat let, shachye shajang lu na matu gaw, Yesu Hkristu a kaba wa ai sak hkrung lam hte maren anhte sharin achyin ra nga ga ai. Mungkan a mujut hku nga yang, awng dang ai masha langai byin lu na matu gaw, machye machyang, tsa lam shadang 15 nga ra ai zawn, grau nna gaw, kungkyang ai lam tsa lam shadang 85 nga ra ai hpe mu lu nga ai. Dai zawn rai nna, masha langai awng dang ai masha byin tai lu na matu gaw, lam yan mali hpe ma nga ra ai hpe, hpaji ninghkring ni tsun nga ai hpe mu lu ai. Dai lam ni gaw, galaw lu ai atsam marai, ahkaw ahkang, myit maju jung sadi dung let, tatut galaw hkan sa ai rai yang gaw, shinggyim mujut hku na dai wa gaw, awng dang ai masha langai byin pru lu ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpung masha ni, kamsham ai Hkristan ni nang ngai anhte ni gaw, hpaji byeng ya lu let, awng dang ai masha tai lu na matu gaw, Karai Kasang hpe teng sha kamsham ra ai. pandung nga ai masha tai ra ai, shaman chyeju lu ra ai, awng sharawng ai myit hte hpaji lam yan ni yawng hkra hte hpe hkaja ra ai, kangka sadi dung let shakut shaja na magam bungli ni hpe galaw jang she, anhte gaw Karai Kasang a man e, masha a man e, awng dang nna, myu hpe pawn ba lu ai anhte ni tai na rai nga ga ai. KBC a nawku hpung mahta hpaji masing a pandung hpe anhte bai yu dat ai shaloi, mung masha gaw hpaji a namchyim hpe chye na hkam sha ai hte atsam ningja hpring ai jawng ni hpaw nga let, hkum dingnung chye chyang ai hte hkrung grin ai wuhpung wuhpawng tai nga na, matut nna yaw shada ai lam hpe yu dat yang mung, Karai Kasang hta npawt de ai, tinang lagaw tinang tsap lu ai, hkum dingnum atsam ningja hpring ai, myu baw tsang yawng hpe daw jau lu ai hpaji jawng ni nga wa na matu hte, KBC, Ginjaw Tsang, Ginwang Tsang, Buga Tsang ni hku nna galaw ra ai lit lamang ni garan let, nawku hpung mahta hpaji masing hpe tang du hkra galaw sa wa ra na re. Hpungdim hku na, anhte yawng chye ai mying kaba dik htum ai ningbaw kaja langai rai nga ai Nelson Mandela tsun ai gaw, hpaji gaw mungkan hpe galai shai na lam hta jai lang ai n-gun ja dik htum ai laknak kaba langai rai nga ai. Benjamin Franklin tsun ai hta mung, hpaji hta arang bang ai wa gaw kaba dik htum ai amyat lu na lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, magam gun ni, ramma ni, ma kaji ni yawng gaw myit hkrum ahkying matin let, hpaji sharin achyin ai hta arang bang, ja gumhpraw bang, aten jaw, n-gun jaw, atsam marai jaw, ap nawng daw jau nna, tinang lagaw tinang tsap let shakut shaja na ten nan rai sai hku re. Dai hta n-ga, hpaji byeng ya lu ai amyu tai let, mungkan a ninghtoi jum tai nna, hkum dingnum, hkum gring, bawng ring, rawt jat galu kaba wa nna, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai amyu tai sa wa ga law.